A mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. A mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. A mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. A mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Mo esper zot tann mwa bien. Bon, ben, est-ce que le son est bon ? Est-ce que vous m'entendez bien ? Donc, mo pe anvi fer zot enn ti koukou ce soir, parski ena enn gran nouvel. Est-ce que vous m'entendez ? Donc, si zot ti kapav donn mwa enn ti repons. Donc, bonsoir, bonsoir tou dimoun. Mo dir zot tou bonsoir, bonsoir, donc, tout lafami, tou Lil Moris, tout Lafrans. Mo kone nou enn tipe tar, me vwala, mo pe anvi fer zot enn ti koukou, enn ti koukou. Parski ena enn gran nouvel, enn gran nouvel, ben, nou kreolite, nou kiltir. Samem zafer la, samem sa kour diswar la, samem ki pe sorti la. Donc voilà, bonsoir Cathy Bossan, bonsoir donc toute la bande, Coralie Lemaire, Jean-Yves, Rose des Îles, bonsoir. Donc, partagez, partagez ça, s'il vous plaît, parski premie, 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 premie. Mo kone ena pe dormi, me bon, li premie, me mo ti pe zis fer zot enn ti koukou pou explik zot kisa, me kisa emision la. ki ete. Epi vwala, donk nou pe demar li koumsa. Donk lor Radio 230. Donk vwala, se la premier, me bon, e se le lansman. Donk nou fini tir kat boutey sanpagn, tou pe sorti. Donk vwala, e pou nou fer nou emision. Jane Paul, good morning from Australia. So it's already in the morning in Australia. So this is a live show on Radio 230. Ok, donc je vous dis bonjour à tous, à toutes. Donc, en fait, ben voilà. Donc, maintenant, bann lougarou. Donc voilà, c'était juste pour vous dire un petit coucou. C'est juste le lancement, lancement de Nou Kreolite, Nou Kiltir, Nou Kreolite, Nou Kiltir. Donk vwala, me mo kontan ki mo trouv nou bann zami touzour la, ena dimoun pe ekout nou de lwin. Donk, ben, mo esper ki nou pou gagn boukou, boukou plis de personn e ki sa pou ale. Alors, quel est le but de cette émission-là ? Eski mo rakont zot enn tipe. Nou emision, li apel Nou Kreolite, Nou Kiltir. Li pou difize lor, biensir, se Radio 230 ki pou difiz nou emision. Nou fer sa. Mo'nn vinn rezwenn la Radio 230. Mo deza la, mo ti deza la, donk, depi avek Zistwar Lontan avek Marie-Roseline, Marie-Roseline Comble. E la, nou ti anvi met enn ti tous kiltir. Enn ti tous kiltir, savedir, ben, nou bizin koz, ben, kiltir Moris, kiltir kreol. Kan nou dir kiltir kreol, kiltir Moris, li pa forseman ke Moris, hein, parski kan nou tann koz kreol, ben, nou tann kreol dan boukou de pei. E mo ti anvi amenn sa ti tous la, parski tou dimoun koz kreol. Eski zot enn kreol, par exanp, mo poz enn kestion, eski zot enn kreol, zot? Eski zot santi zot kreol? Donk sa, li enn zoli koze. Donk, eski zot panse, zot tou zot panse zot kreol? Ki vedir kreol? Qu'est-ce que ça veut dire? Bonjour, Marie-Reine. Kreol Sesel, kreol La Réunion. Ki kantite kreol zot kone? Ena enn pake kreol dan lemond, dir kreol. E ki ete kreol? Qu'est-ce que ça veut dire? Zot kone ki savedir enn kreol? Donk, bonzour, Sharmila, bonswar, bonswar. Ki savedir enn kreol? Sanpagn pa pou vini la, nou bwar zis delo, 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 delo. Parski mo bien, mo fer zis. Wi, mo kreol, mwa mo kreol, mo kreol, mo isi, tou dimoun, nou isi, nou kreol, me eski zot konpran ki savedir kreol? E la, mo trouv li zoli, enn zoli zafer. Kreol Haiti, kreol, et quelle est la définition de créole ? Et oui, ça c'est intéressant. Très jolie question, Alain Babillon. Donc, nou vini pou nou koz sa. An fet, enn kreol, bon, mo donn zot definision, donk, se sa osi ki pou mo la, pou mo partaz mo kiltir, pou mo partaz osi avek zot, pou zot aport mwa bann soz ki nou toulede, nou tou ansam, nou kapav fer bann zafer e explik tousala pou nou, pou nou bann desandan, pou nou bann zanfan, e pou ki nou koz sa. Donk, definision kreol, Esther. Ben, kreol, enn kreol, se kwa enn kreol? Dan la definision, an fet, enn kreol, se zis enn dimoun ki ne dan enn zil, me ki ena enn asandans, parski avek bann Eropeen ki vinn koloniz, avek bann kolon. Dan kreol, bizin ena kolon ki vinn koloniz enn lil, par exanp, lil Moris, ou La Réunion, ou et cetera, e kapav enn asandans osi avek Lafrik. Ou konpran? Donk, vwala enpe sa definision kreol la. Me si zot get sa bien, donk, à votre avis, mo poz zot enn kestion, eski, bon, mwa, mo konsider mwa kreol osi, me eski enn sino-morisien, comme on dit, eski nou, enn kreol sinwa, eski li kreol? Enn kreol indien, eski li kreol? Enn kreol malbar, eski li kreol? Nou dir sa koumsa, Moris, hein? Enn kreol laskar, eski li kreol? Ha, ha, interesan, non? Donk, vwala enn tipe sa bann kestion la ki nou pou debat. E, an fet, enn kreol, zot kone ki zafer kreol? Enn kreol, se tou sa bann dimoun ki ne lor sa lil la. Sa definision la dir li, li kreol, li. Donk, savedir ki mem enn, ale, enn blan Moris, be, li kreol osi. Ou konpran? Donk, li, si li kreol, bann blan Moris, bann, kouma nou abitie dir, hein, milat, blan, et cetera. Tou seki lor sa lil la, apel sa enn kreol. Interesan, me seki interesan anplis de sa, se ki letan nou get sa bann definision la, ki nou pe done, bann definision, pa mwa ki dir definision, atansion, hein, bann definision, zot kapav trouve lor internet, dan liv, dan diksioner, et cetera. Donk, ok. Mintnan, kan nou al Moris, kan nou al Moris, eski ena enn definision spesial pou Moris de enn kreol? Ha, ha, sa osi interesan, mo trouve, parski la, mo'nn donn zot definision zeneral de enn kreol, me dan Moris, definision la, li enn lot zafer. Li pran enn lot form. Li, vwala, ena dimoun ki, enn milat, eski li enn kreol? Enn laskar. Dan Moris, li enn tipe diferan, ok? Me bon, sakenn ena so manier vwar, sakenn ena so manier panse. Donk, mo pa kone, mo les zot, mo get zot inpe, mo get zot bann komanter. Mo kreol laskar, mwa. La, donk, mo Riren ki pe dir li enn kreol laskar. Mo les zot komant enn tigit. Apre, lerla, mo revini, koumsa mo kapav partaze enn tipe. Bann dimoun pe anvi vinn get nou, donk il faut osi les zot vini, vinn koze. Ena pe anvi vinn koze la, donk, pou gagn bann pou ekoute. Efektivman, bann enn paket dimoun pou ekoute. Kifer mo anvi osi an mem tan koz de sa an premie, parski sa se zis enn debi, hein, mo pou rekoz de sa apre, parski souvan, mo trouv enn paket komanter, enn paket komanter, enn paket diskision pe ale lor soz, sur le net. Get bien, zot pou trouve, enn paket dimoun pe diskite, pe dir, c'est quoi enn kreol, ena a Moris, hein, zot get bien, zot pou trouve ki ena enn paket diskision pe arive. Donk, se al zet enn ti koudey, zot pou konpran, zot pou konpran ki kantite dimoun pe koumans komante lor enn kreol, ki ete enn kreol, et cetera. Donk, vwala, donk mo les zot komante e apre zot dir mwa. Mo pe aprann, atann, hein, mo bizin get bien la. Créole, le mot créole vient du mot espagnol criollo. Effectivement, bien sûr. Nou pou ena sa lorizinn la, criollo. Effectivement, de l'espagnol. Très bien, très, très bien. Donc, et alors ? Donc, ça veut dire quoi ? Eski zot santi zot sa kreol la ? Interesan, non ? Donk vwala, donk sete sa inpe nou diskision, donk, ki nou ti pe anvi fer azordi, zis pou demare lakonversasion, zis pou koumans a parle de la créolité, de ce que c'est que la créolité. E ben, enn nouvel fason d'amener cette émission-là, enn nouvel manier d'en parler, parski nou pou kapav koz de boukou de soz lor kreolite, pou gagn enn, mo trouv enn pake sit la, e bann sit la, zot tou pe, sakenn pe donn so definision. Donk, mo trouv li interesan pou ki nou al koz sa. Donk, vwala, sete sa le début de cette émission-là. Se pou koz de kiltir kreol. Ena dimoun dir, kreol, li pa enn idantite. Ena dimoun dir, kreol, li zis enn kiltir. Eski zot konpran sa? Setadir ki sa, nou, enn kreol, li enn kiltir kreol. Eski nou enn kreol? Eski nou enn Morisien? Eski nou enn natif afrikin? Interesan sa. Eski nou enn Afro-Morisien? Eski nou enn Afro-Kreol Morisien? Trouve, mo pe amenn tou sa bann deba la, ok? Parski Moris, nou get Lil Moris. Lil Moris, be, eski ena enn relasion ant Lil Moris ek Lafrik? Aha, interesan, bien antandi, ok? Nou kone ki kouma Moris inn kolonize, nou kone kouma Moris inn, ben, nou ena nou bann, nou desandan de bann kolon, me osi de bann esklav. Donk nou bizin fer sa ti melanz la. Nou bizin aksepte ki nou ena enn desandans avek bann, biensir, bann kolon. Ena dimoun ena orizinn de dir, "Moi, je viens de Bretagne, ok, j'ai des origines de Bretagne." Lot pou dir ou, li ena orizinn England. Lot pou dir ou, li ena orizinn je ne sais quoi. Ena pou dir ou, be non, me mwa, mo lorizinn, be, Madagascar. Ena pou dir ou, Pondichéry, an Inde. Ena pou dir ou, Sri Lanka. Ena pou dir ou, Ceylan, ansiennman. Ena pou dir ou, Lafrik. Ena pou dir ou, vwala. E donk, kan nou get bann kreol dan Moris, zot tou, pou mwa, kreol Moris, se tou dimoun ki dan Moris. Sakenn ena so bann lorizinn. Ok? Sakenn ena so bann lorizinn, donk avek so bann sort Lafrik pe vini. Ok? Me, e la, mo tann Julie Merrier pe dir, "E ou la, Klo? Kouma ou vinn dir, ou pe vinn dir Bretagne ou?" Be wi, Bretagne. Be ou kone. Kone, Julie, mwa, mo fami ena sorti de Bretagne. Inkrwayab, non? Me bon, mwa, mo santi mwa enn kreol, enn nwar kreol. Ok, ena dimoun, mo fier, mo fier de sa. Mwa, mo fier de sa melanz la. Be, li tre, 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 tre interesan. Ok? Nou pa kapav dir natif afrikin parski tro boukou zenerasion inn pase ek ena boukou metisaz. Ah, me si nou ena sa kouler lapo la, si nou ena sa kouler lapo la, ok? Bon, mo pa koz bann ki inpe tro blan la, ok? Seki nou sorti kelkepar, ok? Donk, to sorti Madagascar, Julie. Donk, Jérôme, bonsoir. Be wi, be, nou bizin ena, kouma nou, mo poz zot enn kestion. Kouma nou dir enn dimoun ki ena sa kreolite la an li net lor so fizik set fwa si, hein? Kouma nou apel zot? Bann ki bien, ale, bien lapo fonse, bien nwar, kouma nou dir, e ki zot, nou dir, "Get sa enn vre kreol." Zot rapel sa, Moris, nou ti abitie dir, "Get sa enn vre kreol, sa." Se interesan. Sa ve dir ki ena vre, ena fos kreol? Interesan. Dir, "Get sa enn vre kreol." Kouma nou ti apel li? Nou dir, "Get sa", mo les zot trouv sa mo la dabor. Ena enn mo ki nou dir pou nou dezign sa kreol la. Eski zot konn sa mo la? Ena enn ti mo. Ena enn ti mo ki nou apel sa bann, ki nou dir vre kreol, nou dir, "Get sa, get sa, sa gro kreol la, enn vre kreol." Ki nou dir? Ok? Zot pa trouve, hein? Zot pa trouve. Ah, Julie dir, eh wi, nou dir, "Get sa mabik." Anfin, sa se so ti mo, hein. Zot pa ti kone sa. Ena bann nouvo zenerasion dir, apel sa mabik. Mazanbik. Me Mazanbik kot vini? Interesan, non? Kan zot analiz le mo Mazanbik, dir mwa enn ti kou kot vini? Donk, Mazanbik, se kwa? Se parski so seve Mazanbik? Donk, wi, be donk, kot li vini? Be, donk se kot sa, sa? Mazanbik. Ah we, Mazanbik. Marie-Rosine dir Mazanbik. Mo anvi kone kot Mazanbik vini. Kot sa mo la sorti? Li fasil a trouve, non? Eh, extra sa. Sa, voilà, comme dit, Julie, Julie, je suis fier de Julie aujourd'hui. Ki arive? Eh, Julie, mo krwar pe ratrap tou so bann kour. Ta kav krwar sa? Eh, kou'nn fer leson avan. Donk, efektivman, ben, zisteman, se nou koz par rapor a Mozanbik. Kot Mozanbik trouve, zot kone? Ah, donk, kot Mozanbik trouve? Eben, Mozanbik trouv ousa? Ok? Eben, alanbike Mozanbik. Me non, Mozanbik, bien sûr, on est dan kote Madagascar. Donk, an fet, ben voilà, nou gagn sa lien la ant Mazanbik, Mozanbik, Madagascar, e Madagascar di Afrik. Donk, voilà, ok. Donk, voilà enn tipe, zis pou demar sa ti talk show la, lor nou kreolite, nou kiltir. Donk, se pou sa mo bien fier, mo bien fier ki nou resi koz sa, koz kreolite. Zot kone, zot kone ki apel Kanal Mozanbik? Donk vwala, donk le Kanal Mozanbik ant Madagaskar e Lafrik. Donk vwala. Donk se pou sa, anfet, nou apel tousala. Donk mwa, mo pe vini, mo pe aport mo konesans, bien antandi, me li pa enn zafer kot mwa ki vinn fer le prof la, atansion, hein, mo pe dir zot, mo pe vini, parski mo pe anvi share sa avek zot, mo pe anvi partaz sa avek lemond antie, avek enn tipe, pou ki nou reaprann konn nou lorizinn, nou lorizinn nou nasion, nou lorizinn nou kiltir, nou lorizinn nou Moris, e parski ena telman enn pake zafer pou fer, pou ale lor la. Ok, donk mo trouve nou ena enn pake zafer pou dir, enn pake zafer pou fer. Ebe, samem ki mo ti pou fer. Nou pa pou fer enn lemision tre long azordi, parski zisteman, sete pou enn demaraz. Mo bizin remersie sa bann dimoun ki deryer la, ki pe tini sa radio la de main de maître. E enn gran big up, enn gran big up a Daoud, enn gran big up a Arshad. Donk, parski fransman, be, sapo seki zot fer deryer la pou resi met sa an plas. E vreman sapo, vreman sapo. Mwa, mo trouv sa zenial. Donk, nou pou kapav fer pake de soz. Alor, mo dir zot enn tipe, la, sa premie emision la, sete zis pou mo dir zot le diferan soz ki nou pou aborde la. Mwa, mo ti a voudre abord bann size touchan a la kiltir. Mo ti a voudre nou koz enn tipe nou kiltir dan Moris. Mo ti a voudre nou koz enn tipe nou patrimwann, nou patrimwann kiltirel. Mo ti a voudre nou koz, be, tou seki zot anvi koze, zot kapav avoy mwa, avoy mesaz, zot kapav al lor, donk, be, zot avoy sa sur la radio, la radio 230, zot avoy enn ti mesaz. E apre, biensir, zot kapav avoy mwa direkteman. Donk, ba, parski zisteman, nou pou kapav fer sa ansam. Donk, zot avoy enn ti mesaz, epi, Marie-Rosine, aret. E, zot vinn fer vilin dan mo soz la, kar se pa mo'nn manze. Me mo fini manze avan, mwa. Mo'nn manze avan, parski mo ti kone ki, kan sa bann la trap nou la, sa bann radio la trap nou pou fer enn emision la. E la, nou ti kapav al tout lanwit la, tank sa pa ti pou korek la, pa ti pou larg mwa. Me, e, zot inn resi larg sa. Me vreman tre, tre zoli, kwa. Mo fier, kwa, zot inn resi fer sa vini kom il fo la. E apre, inn larg tou ar mwa, inn dir mwa, me ale, ale large tomem, aster. Me vwala, vwala. E la, vinn fer dezord tou. Me normalman, Marie-Rosine, ti fini dormi, zot kone la, me bon, eskiz mwa, mo pe revel bann sekre. Me ena pa'nn dormi ditou, diaou. Pe atann kreolite vini. La, la, kreol la, la. Samem sa. Donk, nou pou koz, ba, sa bann kiltir la. Apre, nou pou resevwar bann dimoun, bann invite. Be, nou ena bann invite ki pou vini, ki pou vinn zwenn nou. E apre, be, nou pou kapav fer enn ti deba, bann ti deba, et cetera. Apre, ena lamizik, hein, parski mo kone zot, la radio, se Radio 230, se lamizik. Donk, pou ena lamizik, pa traka. Donk, bonzour, Clairette Gaspard. Mo dir enn tipe enn bann, mo pou sey al get zot, kot zot ete, kisannla, mo dir Jérôme, mo dir bonswar Jérôme, Coralie, donk, tou bann lezot, bann meter dezord la, mo pa pou dir zot bonswar, parski zot kone, mo kone zot la, e mo fer zot enn gro big up. Rose des Îles, mo pa ti dir li bonswar, donk, Marie-Claude Ronel, mo dir ou bonswar, donk, je veux oublier personne là, parce que c'est important, donk, mo anvi fer, Alain Babillon, mo dir ou bonswar. Et est-ce qu'un Malgache est un créole ? Tiens, voilà sa kestion, mo revinn ver ou kestion. Tiens, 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 j'aime bien ça, j'aime bien ça. Est-ce qu'un Malgache est un créole ? Alor, si nou get definision, mo sey reponn sa, parski zame mo'nn gagn sa kestion la, donk, mo sey reponn sa a ma manière. Est-ce qu'un Malgache est un créole ? Be, enn Malgache, normalman, nou koz dan, o nivo definision, hein, nou pa get rien d'autre, nou get zis la definision. En fait, la Madagascar, c'est une île aussi. Et donc, est-ce qu'un Malgache est un créole ? Be, si nou swiv definision du dictionnaire, li dir ou que il y a un rapport entre la colonisation, donc, ki'nn kolonize par colonisation européenne, E answit, avek enn asandans, avek bann esklav ki'nn vini, et cetera. Ok? E ben, donk, kom Malgache, pardon, Madagaskar, se osi enn il, ben wi, nou pou kapav, normalman, wi. Donk, ou trouv sa. Donk, sa ve dir ke si nou get sa definision la, wi, efektivman. Donc, on peut dire qu'il y a un créole. Mintnan, ena enn size deba ki pe ale lor Moris. Pe dir ki nou pa kapav dir nou kreol, parski kreol la, li zis enn kiltir. Par kont, nou kapav dir ki nou natif afrikin, asandans afrikin. Ok? Donk, asandans afrikin, natif afrikin. Sa, mo'nn trouve la. E sa deba la pe deroule lor net la, si zot get bien la. Tou dimoun pe dir, non, pa kapav dir kreol, nou bizin dir nou natif afrikin. Ba, pa kone, me bien sir. Ena pe dir, ou pa kapav dir natif afrikin, kifer? Parski Moris deza fer parti de Lafrik. Donk, nou pa kapav dir nou afrikin, nou pa kapav dir nou natif afrikin. Par exanp, nou pa kapav dir nou afro-afrikin, piski nou deza afrikin. Anfin, mo dir, hein, ok. Nou pa kapav dir nou afro-morisien, piski Morisien, li deza afrikin. Interesan sa. Hein? Donk, afro-morisien. Eski nou kapav konsider nou kom afro-morisien? Ou kone, lor Etazini, donk Lamerik, zot dir zot, bann seki esklav, hein, ki'nn al Etazini, apel zot afro, donk, afro-amerikin. On est d'accord? Donk, afro-amerikin. E dir, donk, ki nou pa kapav dir, donk zot konsider zot afro-amerikin. Mo rakont zot zis enn ti zistwar lor Lamerik, zot pou konprann zafer interesan la osi. Afro-amerikin, si nou get lor lager sesesion, nou pe rant 1860, e mem avan, letan bann la ti'nn gagn lesklavaz laba, bien antandi. Apre, ziska lager sesesion, 1860, 1865. Eben, letan bann la inn lager pou le nor kont le sid, zot konn sa, zot kone inpe. Eben, apre, letan bann la inn liber zot, ti ena enn mo ki zot ti anplwaye, ti ena enn mo pezoratif, ti apel zot bann nigger, ok? Sa, se enn mo vreman pezoratif. Apre, letan zot get inpe bann emision, bann fim dan lezane 40, 50, 60, eski zot konn enn fim ki apel Guess Who's Coming to Dinner? Zot kone, avek Sidney Poitier. Sidney Poitier, enn nwar ki pe rod al epouz enn blans, ok? Sa fim la, Sidney, zisteman, li'nn desede resaman, hein, Sidney Poitier, kelke mwa la. Eben, si zot get sa fim la, zot pou ase sirpri par enn zafer, parski dan sa fim la, kouma ti apel enn nwar dan Lamerik? Mo pe koz lepok depi, ba, depi toultan ziska, ale, ziska lezane 60. Eski zot kone kouma ti apel enn nwar dan Lamerik? Enn nwar ti apel li, les mo met zot le mo, zot pou, mo gete si zot kone. Ti apel sa enn Negro. Apel sa enn Negro. Ok? Donk, enn negro. Donk, le mo negro, se te pa enn mo pezoratif a lepok. Ok? Parski enn Negro, sa voule dir nwar. An espagnol, negro ve dir nwar. Donk, enn Negro, pa ti pezoratif dan lezane mem 40, 20, 30, 40, 50, 60. Apre, an franse, si nou tradwir Negro, sa ve dir nwar. Me franse, so kote pezoratif de mo, se te nègre. Zot kone Clairette Gaspard, mersi. Donk, se nègre. Me si mo met, eskiz mwa, mo pe koz franse, angle, franse, hein? Si mo met ki so kalifikatif pou nègre, ben, nègre, se, atann, mo met nègre égal, mo met zot seki se, à quoi ça correspond en américain. Nègre, c'est égal à nigger. E la, li pezoratif. Tou le de mo pezoratif la, ok? Donk, sa ve dir ki, on va dire, enn insilt, bann sidis ki ti anplway le mo nigger, ok? Me negro, se pou enn nwar. Pa ti dir black, Apre, zot inn trouv ki negro inn vinn pezoratif dan lezane 60. Apre, zot inn dir, pa dir negro, bizin dir black. Non, mem pa, black, e apre sa ti vinn colored. Me mo trouv black ve dir nwar, biensir, e answit ti dir colored people. Donk sa, se zis enn ti trik. Me colored, me tou dimoun colored, non? Donk, ti dir colored, me tou dimoun pa kolore, enn blan, enn kouler osi. Me apre, lerla, dan lezane 70, lerla ki'nn ariv le fameux Afro-American. Eh wi, donk se pou, an fet, kifer mo'nn fer zot enn ti istwar ladsi, silvouple, Afro-American. American. Donk, mo'nn anvi fer sa ti listwar la, se pa pou fer, se pa le prof, se pa kwa la, hein. Se zis pou explik zot ki ena enn evolision, efektivman, ok, afro-amerikin. Ti ena enn evolision de, on est passé de, ben, nigger, très péjoratif, et le mot normal ki pa ti pezoratif, sete negro. Toultan, zot pou get dan fim, hein, mo pa pe koz manti, al get fim, si zot le, zot get enn fim des années, ziska des années 60, 70, zot pou tann le mo negro. E pa per, li pa enn mo pezoratif. Donk, negro, ok? Me se apre, dan lezane 70, li vinn black, colored. E mintnan, pa gagn drwa dir black, pa gagn drwa dir colored, sa kapav mal persi. Mintnan, bizin dir Afro-American. Me get Moris. Eski mo kapav dir, mo poz zot enn kestion. Letan nou al Moris, se pou sa mo revinn de, dan fim Mademoiselle ti ena, wi, exakteman, ok? E si nou al Moris, eski nou kapav dir, tiens, get sa laskar la? Zis enn kestion. Eski nou kapav dir, tiens, get sa malbar la? Get sa sinwa la? Get sa indou la? Nou pa dir get sa morisien la, nou. Nou dir get sa laskar la, get sa sinwa la, get sa malbar la, get sa indou la. Donk, vwala seki nou dir. E donk, Marilyn, Belinda, bonswar. Wi, mo la laskar. Donk, se enn Moririen. Donk, nou ti dir sa. Me eski azordi zot kapav dir sa? Eski nou dir, par exanp, bred? Ki nou dir? Bred malbar. Nou dir bred malbar, Esther? Nou dir bred, non, ena bred malbar, bred sinwa. Ok? Eski nou dir bred sinwa? Eski nou dir bred malbar? Interesan, non? Donk, ok. Alor, mo lir enn tipe, parski il y avait Daniela Staples. I don't know where you are, but it seems that you're the country. It depends on which country you are in. Donk, mo dir zot, ah wi, mo bizin dir zot ki mo pou sey fer li dan miltiling, hein. Mo pou fer li osi an angle, kan ena dimoun pe koz angle, se ki zot kapav pa metriz franse, kreol, il y a pas de problème, hein, nou pou fer li dan tou, anfin, dan le lang ki mo metrize bien, angle, franse, kreol, ok? It depends on which country. But here we are, because we are, I don't know where you are, Daniel, so that's interesting to know. Me mo pa kone kot ou ete, eski ou enn Morisien, eski ou, do you speak Mauritian, do you speak Creole, are you Mauritian origins? So that's interesting to know. Donk, se zis pou mo demann li si dorizinn morisienn. So, because here we're talking about the Creole. What is a Creole? Okay, so that's interesting. Marie-Rosine dir ou Indien. Okay, so if she's Indian, she doesn't speak very well Creole, I suppose. UK. So you're from the UK, so you don't speak Creole, I suppose. Donc, est-ce que vous parlez le créole? Non? Ok. Bon. Donc, si vous parlez pas créole, if you don't speak Creole, I will help you. Hey, ou koz kreol, mo koz kreol, ben, tant mieux. Donk, ben vwala, an fet, nou pe fer enn ti deba lor kreol. Me se fer sa ti kreol la, se nou fer koz kreol. Sa lemision la apel Nou Kreolite, Nou Kiltir. Nou met sa enn ti kreol, hein, ki ou dir, ok? I'm husband happy to hear a bit of English, ok. Ah, Morirène, mo'nn aprann li la première phrase, sa ou pa pou konprann, hein. His husband happy, ok? It is husband good. Your English is husband good. Ok? Donk, ena bred milat. Zame mo'nn tande sa. Bred de kouler, bred nasional, bred, wi, se vre, bred malbar, kouma dir sa? Ok? Donk, anfet, ena inn sanze, parski Moris avan, nou ti dir zis bred malbar, bred sinwa, mo pa ti konn ot soz, mwa. Aster mo tann dir pa gagn drwa dir bred malbar. Ok? Me dan Moris, aster mo poz zot enn lot kestion. Apre, nou pa pou tarde, hein, mo dir, normalman, dan enn dizenn de minit, mo pou larg zot, pa traka. Letan nou Moris, sa nou pe ti koz kreol, ok, ena so kreol, nou ti dir, avan nou ti dir kreol sinwa, kreol malbar, kreol si, kreol sa, et cetera. Ok. Ah, Mister Ignor. Donk, bred malbar pa so favorite. Of course. Hey, mari bon sa, mari bon sa. Husband good, husband good. Bred pak choy. Oh la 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 la. La, nou pe rant dan bred de Chine. Ben wi, tou sa ena. Tou sa ena, ok? E donk, wi, vwala, se sa, mo ti pe anvi ariv dan sa deba la. Lorski nou sort Moris, nou al inpe partou, nou emigre, nou al inpe partou. On est d'accord ou pa? Zot rankont enn dimoun, zot panse li sort Moris, dan lari. Zot ena dir li, be, zot ena dir li, be, kouma zot apel li? Zot dir li, "Eh, bonzour, mo krwar ou kwa?" Imazinn nou trouv enn, ale, kouma on di, hein, enn kreol sinwa ki pe koz kreol a Paris. Ou kontan, ou trouv li, e ou al ver li, ou dir li, "Ah," ki ou pou dir li? "Ah, ou pe koz kreol," ou pou dir li, "Ah, ou enn kreol sinwa?" Eski nou pou dir li sa? Non. Se pa koumsa ki nou pou interpel li. Ki nou pou dimann li? Nou pou dir li, eski ou, ou mem si ou trouv enn, entre guillemets, kouma nou ti dir a Moris, enn laskar, enn malbar, enn sipa ki zafer, pe inport, enn laskar, enn malbar, nou dir sa koumsa Moris, hein, enn sinwa de Moris, nou pou dir li, eski ou, nou pou dir li, eski ou Morisien? Eski ou Morisien? Tre souvan, mo tann dimoun koz ar mwa, dir mwa, "Ah, eski ou Morisien?" Tann mwa pe koz lor telefonn an kreol, e enn blan, mo trouv enn blan devan mwa, pli blan ki blan, pli blan ki milat ki nou ena isi, vinn ver mwa, dir mwa, "Ah, ou Morisien?" E vinn koz ar mwa an kreol, e li dir mwa, "Ou Morisien?" Eski zot deza viv sa ti moman la? Eben, vwala. Donk, sa ve dir, fo, kan nou expatriye, kan nou al aletranze, eben, dimoun la vini, li dir ou, eben, "Ah, ou Morisien?" Ben wi, ben, ou Morisien. Ok? Donk, Daniel says, wi, mo finn ariv lor sa emision la parski, me ou kone? Mo pou rakont enn zafer, Miss Daniel, ok? Emision la, se so premie emision sa. Donk, mo ravi ki ou'nn vinn la, sur la première fois lor sa emision la. Li demare aujourd'hui, maintenant. C'était juste pou mo fer enn prezantasion. Li demare zordi, ok? E tou le zedi, donk, nou pou gagn enn emision ki s'appellera Nou Kreolite, Nou Kiltir, efektivman. Donk, nou vini, nou vinn koze, sakenn vini, vinn koze. Bon, nou pou koumans enn tipe pli to, parski la, nou pa kapav koumans tro to. Bizin tou reglaz, tou rantre. Donk, vwala. Ok. Bonjour à Mary Rachel. Donc, Marie-Rachel, hein, Marie-Rachel Friquin du Sud. Donc, un gros, gros, gros bisou. E wi, nou pe fer sa ti emision lor nou kreolite, nou kiltir. Ki zot ena pou dir lor la? Donk, sa ki nou bizin. E wi, se kan to andeor Moris ki to santi twa Wi, exakteman, exakteman. Donk, kan to andeor Moris, to santi ki zot fer twa sa remark la. Se vre, hein, mo dakor, mo toutafe dakor. Mo'nn remark sa tre, tre souvan. Tre, tre souvan. Bann dimoun zot vinn aret mwa, dir, "Hey, SG Vibes, tamam sa. Wi, sali, sali." Donk, zot dir, lerla zot dir ou, be, ah, ou Morisien. Zot pa dir ou, ou Kreol. Zot pa dir ou, ou Malbar, ou pa ki se swa, mo pa kone mwa ki Somoloyo, ou sepa ki. Dir ou, ou Morisien. Donk, a lexteryer, apel ou Morisien. Ok? Donk, eski misie pou ena enn ti sega zordi, lipie gagn gidi gidi? Nou a get sa, nou a termine avek enn ti sega, nou a gete. Me atansion, hein, mo ena enn ti limeb kote ena bann vie dimoun, hein, pa kapav zwe tro for. Donk, vwala. Anfet, bonzour Nathalie, bonzour Jim, le métissé, sa se vre. Non, me li interesan, sa ti deba la, nou pe zis, nou pa pe vinn montre sepa ki sa ena la, ki, kouma, ki, et cetera. Nou pe zis fer enn ti deba tre sinp lor samem nou kreolite, nou kiltir. Mwa, mo trouve ki se letan nou vwayaze, lerla nou tou nou resanti enn lien, sa lien la, li pa lien kreol, sa lien la, letan nou deor. Sa lien la, li lien morisien. Morisien. Li tou sinp, pourtan. Kan ou an Frans, be, ou enn Franse. Enn Kors, li kapav dir li Kors, me li Franse. Lor so papie, inn ekrir Franse, pa'nn ekrir Kors. Enn Breton, pa'nn ekrir Breton, inn ekrir Franse. Ayo, mo pa gagn lager, Julie, tou la. Me li parey, enn Morisien, ki li so kreol, so malbar, so sinwa, tou sa, nou, li apel, li enn Morisien pou mwa. Parski sa, se lidantite. Donk, lidantite morisienn, nou lidantite, nou nasionalite morisienn, nou kiltir kreol, kreol parski kolon desandan avek, ena kolonizasion de enn lil, avek, ena asandans avek bann Afrik, avek esklavaz. Donk, tou sa melanz la, sa fer kreol, me sa fer kreol avek tou sa pep la. Pa zis bann Mabik, kouma on di, pa zis bann Mazanbik, tou seki lor sa lil la apel kreol. Donk, enn blan, li osi enn kreol. Se sa ki bann dimoun, anfet, pa le, Moris, zot pa le aksepte sa, hein, mo fer zot kone. Zot pa le aksepte, ena enn gro deba lor la, Moris, zot pa le aksepte ki kan ou dir zot, be tou dimoun kreol isi. Non, ena dir zot, non, twa, to pa kreol, twa. Setadir kreol ou bizin, setadir mwa, anfet, mo pa enn kreol si mo get bien. Si mo get bien mo CV la, mo pa enn kreol. Zot konpran ki mo le dir? Donk, mwa, mo kontan met mo sapo, hein, dezole, hein. Donk, Jim le Métissé ki nou dir, an deor de Moris, pena Malbar, Sinwa, Laskar, kreol, nou morisianism a loner avan tou. Se zis dan Moris ki li malere trouve kan pe dir mwa mo Malbar. Exakteman, mo toutafe dakor, mo toutafe dakor. E se sa ki mo anvi koze avek zot. Mo toutafe dakor, Jim. Se exakteman sa, ok? Aster la, nou kapav dir, be, kifer sa? Ok? Kan to viv deor, pena Malbar, kreol, Laskar, efektivman. Me kifer? Kifer ki ziska kan ou dan Moris ki bizin ena so diferans la, letan ou sorti, ou fini, ou vinn kreol. Ok? Donk, why? Why, why, why? Interesan, non? Eski, e la mo pou fer enn ti kout pier dan enn zardin enn group dan Moris, enn komite dan Moris, eski, a zot avi, eski sa pa'nn atize, sa pa'nn ralime, sa pa'nn devlope par tou sa bann ki'nn fer bann ti group pou vinn o pouvwar? Tou, mo pe koz tou la, hein? Eski sa pa'nn atize par sa? Eski sa pa'nn atize par lorski bann group koumans konpran ki si zot met zot dan enn sel group, petet zot pou kapav vinn o pouvwar? Eski letan zot vinn o pouvwar, lerla zot dir, be, ah, mo krwar si nou get zis sa group la, nou pou kapav gagne. E donk, li vinn politik kelkepar, nou apel sa kouma nou le, nou apel sa kominalism, nou apel sa seki zot le, Eben, eski sa pa'nn zwe sa? Mo pe dir, mo pe poz enn kestion. Mwa, mo ena mo lopinion, mo lopinion, li mo panse, wi. Me vwala. Donk, c'est à voir, ok? Eski sa pa'nn soz, sa pa'nn, pa kone. Mo pa kone, mo les zot, zot lide lor la. Me si nou revinn a lesans mem, a la definision mem, be, pou mwa, nou Morisien. Eben, donk, nou kapav razout kreol parski se enn kiltir, eben, nou kreol morisien. Pwin a la lign, donk se sa koumsa. Nou bizin fer atansion avek zis lemo kreol, parski nou gagn kreol inpe partou. Zot kone ena kreol dan Lamerik, ena kreol ou pa? Ena kreol, kreol Cajun, bann Cajun, bann kreol, ena kreol dan Jamaik, kreol Jamaik, ena kreol Ozantiy, biensir. Donk, vwala. Tou sa, savedir, be, bann dimoun ki'nn soz, ki'nn ne e ki'nn kolonize par soz, kwa, par bann kolon. Ok? Ala la, nou gagn Coralie, nou gagn Prissy Nanou. Oh! Madam Prissy est là. Ok? Donk vwala, nou pe fer sa ti debi la, sa ti demaraz la. Louisiane, Coralie, bien entendu. La Louisiane. Hein, les Cajuns, les Cajuns. E atansion, atansion, zot kone la Louisiane, zot ena zot orizinn fransez, hein, zot koz franse. Anfin, franse de laba, hein, on est d'accord. Me enn lepok, Lafrans ti ena lamwatie, plis de lamwatie de Lamerik. Plis de lamwatie de Lamerik ti belong, mo ti pe dir belong la. Ti belong to Lafrans, ti apartenir a Lafrans. Ok? Donk, ba wi, eh wi. Donk, il y a plein d'endroits là-bas. Donk, eh ben, se pou sa zot apel sa le kreol cajun. Me pa al dir mwa koz kreol cajun, hein. Language Creole is very colorful. Alor la, li mari colorful, hein. Husband colorful, hein. Donk, wi, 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 tre, tre kolore. Zot trouve kantite mo ena dan sa lalang kreol la, dan nou kreol, dan sa langaz kreol la. Tou sa bann mo ki'nn vini de, ben, zisteman, de tout nou bann asandans, desandans, et cetera. Ena plin, hein. Donk, ena bann ti mo malbar dan kreol. Kan nou dir, kouma nou dir bonzour dan bann ti mo laskar dan kreol? Kouma nou dir bonzour, orevwar an kreol? Eski kikenn kone? Kouma nou dir orevwar an kreol? Aha! Zot pa kone, zot napa kone, zot pa konn zot lalang. Kouma dir orevwar? Kouma dir orevwar? E taye, sa se pou bonzour. Wi, kouma dir bonzour an kreol? Nou dir bonzour, me toutswit ena enn zafer arive. Wi, Jean-Yves, e, get sa, zot al fer les enn milat dir, rann sa repons la. Salam. Nou dir bien salam. Ben wi, salam. Kouma dir, e, to korek, vwala. Korek, kot sorti sa? Ok? Korek, kot sorti? Ki sa mo la? Korek. Korek, savedir correct. Ok? An angle. Ok? E, wi, Rose des Îles. Ok? Donk, mo kone ki ou ti dir avan mwa, e Prissy, mo pa mo'nn gete mwa, ou ki dir, Prissy ki dir avan salam. Ayo, mama. Ok. Vrem, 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 vrem. Pardon, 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 pardon. Ok? E kouma, donk, an angle, an franse. Espagn ki pe dir? Mo pa pe konpran la. Korek angle, koko. Wi, exakteman, exakteman. Mo koko pe dir mwa korek angle. Wi, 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 exakteman. E kouma mo dir, kouma nou dir an kreol, me and you? Mo donn zot an angle. Kouma dir sa an kreol? Me and you. Kouma nou dir sa? Hein? Kan nou dir me and you an kreol, nou dir mwa, nou kapav dir mwa ek toi et moi. Non, me an kreol, an kreol, se pa toi et moi. Toi et moi, se twa ek mwa. Pa mal. Twa ek mwa, ou mwa ek twa. Ok, nou ti dir, ena enn lot ti zafer osi nou dir. Mwa ar twa. Yes, Miss Natalie the Rain. And the winner is, okay, and the winner is, yes, okay. Wi, mwa ar twa. E le ar, li sort, kot li sorti, li? Le ar. Ok? Kot sorti sa? Be, avek, with, ok? Ena bann zafer koumsa, donk li, mo trouv li, kan nou pe al, ale mo donn zot bann ti zafer. Kan nou pe al anvi, mo fer enn ti joke, me kan nou pe al anvi get enn zafer, san ki dimoun la trouv nou. Kan ena bann zanfan anvi al get bann madam al begne dan larivier, par exanp, ok? E zot dir zot pe al, kouma, ena enn, ki sa verb nou itilize la? Nou dir li pe al, li pe al, ok? Nou pe al loke, nou pe al louke. Yeah, sa ki sa nou dir sa? Ah, se normal, la bann dimoun. Nou pe al louke. Me louke sort ki kote sa mo la, louke? À votre avis? Nou pe al louke. Dir mwa enn kou. Nou pe al louke. Eben, look. E look, sa ve dir regarder an angle. Donk, interesan. Se, nou trouve sa bann zafer ki rantre la. Ok, donk, louk dan trou, ka louk kot ou anvi. Donk, li vinn de langle. Donk, la Doudou, ma Doudou ki dir sa vinn de langle. Donk, efektivman, sa vinn de langle. E in English, look. Yes, you say look. Ok. Be, yam. Ah, tre bien osi. Yam. Bien sir, nou dir yam. Nou al yam kiksoz, yam kart, yam kart. Ou kone kan pe zwe kart? Kan pe zwe sa poker, sa boka la. Nou yam sa kart la. Ok. Me yam, al rode kot sa sorti, parey. Donk, anfet, ena bann zoli zafer ki nou kapav koze lor lalang mem. Mwa, mo kapav koz lor lalang an elmem, donk lor so semantik, lor le kote lingwistik. E nou kapav al get boukou, boukou, boukou de soz. Nou pou trouv enn pake lorizinn. Donk, nou pou gagn enn pake lorizinn. Marilyn ki ena avoy nou enn ti mesaz, kreol ne kan dan Kolozien ti vinn koloniz lil e ti pran divers dimoun dan divers pei, ti melanze langaz pou konpran zot. Mamoid, se la ki kreol ne. Bien sir, wi, mo dakor osi, ou konpran, me ou trouve, sa mem, se sa ki nou rode. E apre, ki mo ti kapav dir zot pou termine, se letan bann kolon inn koloniz enn lil, apre inn amenn dimoun pou travay later, et cetera. Inn amenn bann esklav, e inn koloniz sa lil la. Zot kone ki Moris, anfet, inn kolonize apartir de lil, enn pake apartir de lil Bourbon. Ok, zot kone ki sa lil Bourbon la. Donk, inn pran lil Bourbon, inn pran bann Bourbone, inn amenn dan Moris, inn koloniz Moris, ok? Donc, ce sont les Bourbonnais, c'est-à-dire ceux qui étaient à La Réunion, ki apel sa bann Bourbonnais, ki vinn koloniz Moris, ok? Zis pou dir zot enn zafer, tou seki mo dir, se pa parski ce sont les faits et que c'est écrit partout dans les livres, hein, donk se bann zafer ki mo'nn aprann dan mo kiltir, dan mo lektir, et cetera, hein. Donk, anfet, pou bann Bourbonnais, e ki ete, wi, ki pe dir, wi, kaka, Bourbon, La Réunion. Wi, kaka, kaka, Bourbon, La Réunion. Pourquoi pe dir sa? Enfin bref, la, ou pa'nn trouve la. Exactement, bien sûr. Ben, c'était l'île Bourbon avant, zot kone, pa bizin al aprann zot sa, hein. Donk, e donk, bann Bourbonnais ki ti'nn koloniz sa ti, ki inn fer parti de bann pou kolonize lil Moris. E donk, c'est intéressant de savoir aussi ki si zot get bien dan kreol, nou get kreol Jamaik, letan zot ti pe kolonize, touzour parey, bann esklav e tou. E le sel mwayin ki bann kolon ena pou kominik avek bann, ce qu'on appelle bann dimoun ki ti natif, nou apel sa bann indizenn, ok? Donk, les indigènes, donk, sel vokabiler de kominikasion, se enn melanz de seki bann natif konpran de bann kolon la, e seki bann kolon kapav kominike. Dakor? E donk, se sa ke nou apel, sa inn donn enn mo an angle, e enn mo osi, se le pidgin. Mo pa kone si zot kone sa, zot kone sa mo la osi. Le pidgin, c'est ce qu'on appelle le mélange de bann langaz du natif e bann langaz de bann kolon. E sa osi inn kree sa melanz la, sa pidgin la ki vinn, apre vinn ce qu'on appelle créole et tout. Donc voilà un petit peu de seki mo ti pe anvi dir zot. Voilà un petit peu seki nou ti anvi koze un petit peu pour le début, pour le démarrage de sa lemision la. Ok? Donc voilà, donc, mo pou remersie zot biento, parski mo al remanz inpe. Donc, me, ena enn ti langaz, mem langaz Italia, se enn ti melanz. Wi, be, tou sa, ya, se vre, hein. Ena sa bann melanz la, kwa, ok? Donk, mo trouv sa tre interesan. Nou pou kapav amenn bann invite, nou pou kapav koze dan diferan soz. Mo pe anvi akse li lor kiltir, me lor bann diferan soz ki nou pou kapav gagne, nou pou kapav koze, bann eleman. Si zot ena bann lide osi, bien entendu, y a pas de problème. Mo aksepte, bien entendu. Si zot anvi vini, vinn dan live, vinn debat, be, ansam nou fer sa ti deba la. Me li enn ti pe diferan de, mo trouve, de sa bann lezot, tou bann lemision ki nou fer, me se fe expre, parski nou dakor pou nou amenn sa ti tous la, ok? Donk, mo les zot avek sa. Ki zot le nou, kouma nou termine? Zot anvi ekout enn ti son, enn ti lamizik, tou tre dous, hein, ok? Parski kan nou ariv la, sorti al twalet. Ale, get sa. Mo montre zot, mo gete si son la, ki manier li pase. Mo pa kone, hein, ki zot panse. Mwa, zot kone, get sa. J'ai ma femme à côté de moi. Donc, ou ma deuxième. En fait, voilà. Voilà, c'est pour finir en beauté, ki fer nou, mwa, mo kontan. E avan mo termine, mo ti pou dir zot, be, mo remersie zot, mo remersie zot, zot atansion. Nou pou refer sa live la, bien entendu. La, c'est parti, lemision, ok. E donk, nou pou met enn ti, mo met enn ti sega. E le but, se ki, mo pa anvi met, mo met bann ti sega, mo met bann konpozision laplipar ditan, parski, e mo pou konpoz osi pou la radio, mo pou konpoz bann soz. Sa, zot pa kone sa, hein, mo pou konpoz pou zot osi, bann ti zafer. La, mo pou sort enn ti sante, enn ti konpozision, e mo explik zot kifer, parski an fet, zot kone ki arive dan lavi. Dan lavi, ou rankont bann dimoun, ou rankont bann dimoun, ou fer bann bout semin avek zot, e apre letan ariv enn moman, be, ariv enn karfour, lerla ou pran enn nouvo larout. Donk, vwala seki inn arive. Donk, mwa, zot kone, mo ti lor enn lot radio. Apre, nou ariv enn karfour, be la, nou pran enn nouvo larout. Epi, donk, la, mo kontan parski se exakteman dan sa vwa kot mo ti pe anvi ale la, kiltir. Be, zot kone, e dan lavi, nou gagn dimal, nou gagn, nou tonbe, apre ki arive, nou releve. Tonbe, releve, samem nou dir. Tonbe, releve, mo dir. Tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, mo dir. Samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, mo dir. Tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, mo dir. Samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, mo frer. Tonbe, releve, mo ser. Samem ki mo dezir aster. Tonbe, releve, li dir. Tonbe, tonbe releve, li dir, samem la ki mo dezir aste. Samem enn ti mesaz ki mo granmatant finn leve. Samem donn nou kouraz pou ki nou pa les nou ale. Samem enn ti sante ki mo pe avoy zot dan sante. Pa bizin ki nou kas latet, ale wi, vini nou amize. Ki li dir, tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, li dir, e samem ki nou aste. Tonbe releve, li dir. Tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, li dir. Samem la ki mo dezir aste. Ekout sa. Koze li kapav touy twa, bles twa, pli pir ki fizi. Pa kone ki dime pou ena, pa kone ki nou toude pou devini. Aster nou bliye traka, nou bliye dalsa dan lavi. Mo kone ki mo napa ris, me momem ki apel Clomaris. Tonbe releve, li dir. Tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, li dir. Samem la ki nou dezir aster. Tonbe releve, li dir. Tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, li dir. Samem la ki mo dezir aster. Tonbe releve, li dir. Samem la ki mo dezir aster. Tonbe releve, li dir. Samem ki mo dezir aster. Vwala, ok. Donk, sa se mo ti konpo pou, ben, zisteman, ki pou akonpagn mwa de tanzantan avek laradio, avek touzour dan bann seki inn ariv mwa, mo'nn tonbe, mo'nn releve, e samem ki mo ti pe anvi fer zot antann pou termine. Il y aura toujours enn ti zafer, mo zafer, mo lavi, se kreol, kiltir, me osi mo lamizik. Dan kiltir, ena nou sega. Donk, vwala. Ok? Donk, mo pou dir zot, ben, bye bye. Epi, mo pou les zot ale. Mo esey fer mo ti fin parski zot kone, bann la inn explik mwa, dir ou, bann teknisien la inn explik mwa kouma fer bann fin, dir ou, ay, ay, ay. Me la, nou fer sa ti fin la, parski nou fer enn ti emision. Donk, nou emision, se nou kreolite, nou kiltir. Si zot anvi dir, be vini, vinn met enn ti comment, vinn met enn ti mesaz, vinn donn enn ti lide, nou bat sa ansam, epi de tanzantan nou fer bann zoli ti emision. Mo pou amenn bann zoli dimoun ki pou vini, pa inkiet zot, mo ena bann zoli lide dan latet, e nou pou koz sa bien. Bon, la nou pa'nn fer li, nou fer li tar, me pa grav, ok? E nou pou tonbe, nou pou releve touzour. Touzour, touzour. Mwa, mo tonbe, mo releve, mwa. Donk, vwala, ok. Mo remersi zot tou, ok. Mo esper mo pa'nn bliye personn. Mo remersi Laradio 230, ankor enn fwa, pou so konfians, parski pou linn fer mwa konfians. E mo remersi tout lekip de Laradio 230, biensir. E ki mo ti touzour la deryer, mo ti touzour par la, zot kone. Donk, vwala. E, ben, si mo kapav amenn mo ti tous enn tipe diferan, ben, mo pou la, ok? Seki anvi vinn sante, pa pena problem, Marie-Rachel, of course, ok? Seki anvi vini, eben, kapav vini, vinn fer ti live, vinn sante, pou ena bann ti konpo, ben, net kale, mo pe met mo bann ti konpo, mo pou met sa an live koumsa, nou fer sa ant nou. E atansion, nou pou fer li pou ki al pli lwin, hein, atansion, hein, donk se pa zis ti konpo koumsa, ok? Sa, donk, mersi an tou ka de zot konfians. Mo'nn rankont enn siper fami e zot tou, vreman, vreman top. Donk, mo les zot avek nou, ben, nou ti lintro, parski zot trouv sa ti lintro ki ti ena la, ti ena enn ti lintro, mo remet zot sa ti lintro la pou ki zot trouv sa ti lintro, lintro de kiltir la. Get sa bann ti zimaz la. E sa, patchwork la, li pou revini, ok? Donk, mo les zot reget sa enn ti kou, e zot dir mwa ki zot panse. Get sa kouma zoli. Koze mama. Wouhou! Soley anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ato kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plenye vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Ato kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ato kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plenye vinn deranze, di. Donc voilà, c'était pour remettre ça encore, pour vous trouver un petit peu, zot trouv sa bann zimaz la. Donc, mo esper zot apresie. Donc voilà, mo les zot ale. Bon, donc, mo dir zot bonswar. Et donc, protégez-vous, protégez-vous, e parski nou ankor dan sa bann ti soz ki nou pe sorti la. Epi mo les zot, ben, al fer enn gro dodo. Epi mwa, mo osi, mo pe al okip mwa. E donk, demin, pou bann seki dan Paris, zot kone ena gro, gro lagrev. Donk, atansion. Donk, sa, mo dir zot. Donk, nou, an Paris, nou bizin pans, ena touzour lagrev. Donk, voilà. Et un gros bisou à tout le monde. Dans le sud, ena boukou de van partou. Ena enn espes tanpet. Mo tann dir ena enn espes siklonn osi pe rant dan Moris, sa Rodrig. Donk, mo fer zot de gros bisous aussi, et bonne nuit à tout le monde. D'accord ? Donc voilà, merci beaucoup en tout cas de votre collaboration et merci d'être là. Donc, mo fer zot tou enn gro, gro, gro big up, big kiss. And even to those who are in Great Britain, so big kiss to everybody. So here, I'll let you go. Keep it cool. I'll see you next time. Donc, on se voit la prochaine fois. Bye bye. Thank you. Allez, salam. Eski nou dir salam? Salam.